agus hoort e rue. Ha mishe e gradiv gufidenioch, gevel kuch jusen nan shithuin sho nach blash bas, gusum feich get riach ye as jui ye chin le kuoch. As jay shia wa, who giese Peter is Seamus is yoin vish, agus rorich e iad suas bain yard lo hen, agus cha ye chru a harochu mung honu. Agus gaas eut och jalroch royal, mar nach boring to yal dat eutig se me et hadu e yadoch. Agus chach elia yn noch gyrraif gofyr i mwys, agus fai at y corach i iasu. Hwt pedr i iasu. Arapi, he magyn i fi yn sio, genymyd tri palianan, yn gwrtsu agus yn ta fynys agus yn ta gilia. Oedd char o ffysegu de y chanegau, oedd fa iad fo Iarac Iogl. Yn lwyd sy'n hannig sgo y chwyd sgad y oru, ac ys hannig gw as yn sgo y gra. Ys e sio no fa gra gyte, eistyf rysyn. Sefad, lwyd y choiadad mymhwyrst Chanach gyiad niach sy'n mi coldrw ach iasu y fain. Agus at sy'n fa iad dy chi'n y nuas o'n fain, gan ei gaif gwnt na rwtyn y chwnigiad eisiau do niach sy'n mi, gwrs ym mi ag mach gynnyni edd eddi o'n y myrf. Chym at yng nghymru o'ch ac y hen, y jesbyd de y fawn yn eddi o'n ymyrryf. Agus reynich adra. Cyrswn yn ysgrif i chi'n y gra gyffeym Elia Chin yn hosioch. Agus hwrdesyn rhywyr. Ha Elia y Chin yn hosioch e sian o hwlyr rwyd asig. Ach cymryd a hae sgrif jym y fach gyntynia. Gyfele y dola yulang tor rwtyn agus gyfi er ychwyr anon Jemus. Ach a mysio y gysio gyf gyfel Elia iaddiddw yr tîn, agos reyniad fys gach ni y hwcariad, y reidd mae'r hau sgrifdio mae ein. Agos nwydd y hanegiad gynnu jysgybydd, chwnigiad slwog môr mwyn hymysiodd, agos sgrifichyn y garag yma trwy. Sefad, nwydd y chwnig yn slwog gwyed e, Fad fo ianig môr ys riad hegi agos chwyddad ffaltio eff. Agos reynich e gaif. Je a hasif y garag am eich ddw am y ein. Agos rygydd yn hyn llwog e. I'r tsegysg, hwg mi mo fach cygyd o'r hasbyrd ege hag a hyn yw'ch bawaf. Agus gebe cwnig ddim eich ysedd, hae gahilig al sias. Agus a cocht ma fiel, agus hae e gys gyrnych eochlun agus ffas i e rac. Agus frin mi rydw i esgybl sons gynhilig ag iad y mache a chapwrin gaif. Agus rygydd eisyn iad. O e ynyllich es creichfich, dje chofatys y fys mi col yr eif. Dje chofatys y ywlynys mi sif. Hwcaf wcamsa e. Agus hwcaf dy maloch hegi. Nwyddw chwnig yn spyrd e, syfad chra e. Agus hiche chwn y talafing agus roddig e mynghwyrst le cop ma fiaf. Agus reynich i ysig a ahaf. Je cho fata sy ha sio edde fi a tachost ia. Agus hwrt e. On y fa e'n a lanaf. Agus ha gwtrych edde hiligal gan dhianu agus gan nysgu. Son ysgdys, ach mae sori'n gwyth rwts yn bihig i anwf, cwdych lein agos gaf trwys rhaid. Agos hwrdias yr ys. Mae sori'n gwyth, ha y hwlyr rwyd cwmysoch ianiech y chrytys. Sefad
jev ahath en janu. Ha mi e kvetshin, kuti huse lem es kvetjev. Agus nwyddo chwnig iase gyn ro slwog y crinioch y gylwa, chroni chen spirit nioglan y gradys. Es spirit valof es vohyr, ham i a gorsdach y gywt, hic y machas, agus na rachas jach awn tyllych. Agus as jai efoch agus y chrachach gymor, chai y machas. Agus fa maloch o coloch ri yn y fa maraf ys gynnwrt moran. Hai y maraf! Ach gafios y greim y thwaifedd, agos hwg e suos e, agos hes e. Agos nŵr y chai e ysdiach fan hyll, gainich y ysgibydd ga gwyprif a troch. Cyswnach rhwng hwm y sac yn y hili gylymach. Agos hwyr de rŵr. Chan nŵrin yn siawr sysio chyniamach tro rŵts yn bi, ach ŵr ni. Chwafat o'n dachysyn agos chaiat trog adaddi. Agos charwe y giori gymig ffys eich niach sy'n mi, oedd fai y chygys gy iesgybwth y gra rŵ. Hamach gyntynyw gys y fi er y hosht harys do laf yn gywnyw agos marafi i ade. Agus ysdiw iau fy farach, ysdiw i tri la, eddie y ddiwst. A chad y higiad yn abert, agus fa'n hiogol o'r ffeinoch gael.